Oye, kahe käega. Oota, siis ta nagu lasub paremini minu või? Oleks natuke rohkem, et see oli otsega vanu. Oleks ma toonud ära vanu. Käin kohe. Ma võin päris käsaga ära vahele. Keda, kuidas te kommenteeriksite oma praegust käitumist? Väga siit. Kärstab. Eeskujulik käitumine, see on eeskujulik. Davai, ei ole vaja rohkem.